nii karantiinilised tervitused. Tähendab, on ikkagi aeg, kus me istume, passime kodus, et viirus ei leviks. Ja loomulikult kodus, kui kõik asjad on tehtud, kõik asjad on koristatud, küüritud, kapid on korda tehtud, sisustus on üle värvitud ja seinad on täiesti teiseks võõbatud ja enam midagi kodus teha ei ole, siis igavusest hakkab igaüks sööma. Ja siit tuleb minu üks nagu maiusroog, mida mina teen. Kui mul on nagu siukse šoksi isu ja see on selline, mis on nagu poolenisti siuke pakis on ja poolenisti ise tehtud. Šokolaadimuffinideks upgrade'ituna. Ma olen ostnud selle. Poes on nagu 2 varianti neid šokolaadimuffini pulbereid, mis on mõeldud, et sa paned lihtsalt selle siia kaussi on selle puru, paned vett ja mingit rasvainet, kas õli või võid ja siis nagu läheb vormi ja küpsetamiseks on ju. Aga minu jaoks see tuleb nagu liiga siuke kuiv on ju. Nii et mul on lifehack siin, üks väike lifehack, kuidas seda upgrade'ida. Ühesõnaga me hakkame nüüd tegema šokolaadimuffineid banaaniga. Nii, kuidas mina teen? Kuna ma olen ainukene sööja enda siin kodus on ju. Siis, oh shit. Sellest panen ma pool pakki nagu. Ma ju ei tea, kui palju see pool pakki on nagu umbes. No selles mõttes on ka hea, et ma saan siis teine kord veel teha. Siit saab nagu 2 korda. Njämmu. Nii, see on siia pandud on ju. Nüüd ma panen vett. Ma niimoodi arvestasin välja, kui palju. Ja lihtsalt siia pulbri sisse. Boom. See lõhnab nagu kakao. Jiit. Nii. Segame selle ära. Ma näitan sulle, kuidas ma seda segan. Oh my goodness. Väga hea. See segu on tehtud. Nüüd. Siin on kirjas, et peab olema 80 milliliitrit õli. Ma kasutan võid. Siin on 150 ja ma olen selle lasknud täitsa pehmeks. Nii. Oh my god, see on täiesti üles sulanud. No, see on lihtsalt see, millega ma otsustasin alustada. Ja ma võtan siis mingi veerandi, 80. Peaks olema terve pakki peale. Peaksin võtma 40. No, see ongi 1/3 sellest. Mingi niimoodi on ja crack that. Wow. Nii. See läheb siia. Boom. Okei. No nii. See on tehtud. Ma segan selle siia sisse ära. Oh my god. Okei. Päris hästi läheb tegelikult. See on nii pehmeks sulanud, et ta toimib küll ja see nagu seguneb ära siin. Või seda võiks tegelikult ju veel vedelamaks sulatada, aga sellest tegelikult mul praegu täitsa piisas. Oih, jumal küll. Aga nüüd on see, mis minu jaoks teeb selle muffini nagu väga palju maitsvamaks ja nagu mahlasemaks ja njämm on ja. Mul on banaan ja ma nagu pressin ta plögaks niimoodi ja siis panen siia segusse sisse. Ja ma eelmine kord tegin 1,5 banaani. Ma vaatan, mis seekord saab. Ja ma hakkan seda pressima plögaks. Väga hea on, kui on see banaan nagu üle küpsenud ja nagu hästi pehmeks juba läinud. Siis on seda väga mõnus teha. Ma ostsin mingi 3 päeva tagasi, aga need olid peaaegu rohelised banaanid. Ehk siis päris toored. Aga noh, ma ei tea, natukene on selle 3 päevaga nagu pehmemaks läinud. Nii et mulle sobib küll. Isegi kui on täiesti nagu selle pruuniks läinud banaanid, siis nagu küpsetamisel on see nagu väga maitsev. Kui sa paned mingisse banaani saia või siuksesse keeksi selle sisse, siis see on jumala hea. Teeb nagu väga mahlaseks, magusaks. Nii, mul on siuke plöga. Aga võib-olla paneks pool veel. Mulle ikka räigelt meeldib seda banaani süüa ja teeme nästit. Toimis. Vau,
ma ei arvanudki, et see nii lihtsalt läheb. Nii. Ma olen seda juba siin karantiini ajal 2 korda teinud, seda retsepti. Ehk siis, ütleme nii, et selle võrra pean ma rohkem õues jooksmas käima. Et see nagu rasvakihti natukenegi vähendada, mis siin karantiini ajal nagu tekib, on ju. Okei, no mis seal ikka, elab üle, varsti tuleb suvi. Halloo, mida me teeme suvel selle viirusega? Ma nagu tahaks küll rahva sekka minna, ma tahaks küll minna peole, Jesus Christus, nii. See banaana plöga läheb siia plögasse. Plöga läheb plögasse. Ajee. Nii. Ja nüüd let's rock it. Vaatame, kui hea möga see on. Ma üritan selle näidata. Võib juhtuda, et ma panin liiga palju banaani. You never know. Praegu mul tekkis hea mõte. Kookose helbed. Väga maitsev oleks ju. Kui siia panna kookoshelbeid. Mul vist ei ole. Ma ei viitsi vaatama ka minna. Mis mul seal safris on. Safrisse olen mingeid asju kogund, aga Who cares? Omg. See võid panna need muffini vormi. Ma olen natukene upgrade'inud oma muffini game'i. Boom. Mul tulevad sellised nagu brownikesed. Nii, panen enda browni segu. Boom, siia. Ja need ma panen nagu poole peale, sest et see segu küpsenuna paisub mingi poole võrra. Nii et see pea on ju neid ääreni panema, nagu ikka muffiniga on. Oh shit, lady. Kui ma teeksin ära terve paki, siis mul ei mahukski üldse siia restile see sisu ära, nii et see on väga paras. Paneme suvalt, kedagi ei koti, kui ilusti see on. Me lihtsalt tahame õgida seda magusat löga küpsetatuna omale sisse. Nii, teeme kiirelt. Kuidas siis keegi vastu peab selle karantiini ajal? Minul on täitsa chill. Ainult see on, et ma tunnen, et ma peaks tööd tegema. Seda tunnet mul tavaliselt ei ole. Mul tuli hea mõte, mis selle video pealkirjaks võiks olla. Tuju tõstvad brownid. Davai, paneme need nüüd ahju. Minu brownid tulid nüüd sealt ahjust välja. Ja need lõhnavad väga hästi, banaaniselt nagu. Vajusid veits lössi ära, aga mis seal ikka siis. Nii, boom. Tšeki seda. Väga hea. Ütleme nii, et see on maiustusi praegu 3 päevaks mulle. Muidugi siia võiks panna natuke jahu juurde, sest et hästi palju on banaani. Sa ei pea panema jahu juurde, aga siis ta oleks rohkem nagu siuke saiasem. Saad ise tšekkida, on ju. Oh my god, ma võtan ka teise. See banaan teeb selle nagu väga heaks. Palju parem, kui lihtsalt ainult seda puru katsuda. Kasutada. Ja nii me siis siin istumegi toas. Ootame, et oleks mingeid häid uudiseid viiruse maailmast. Ehk siis õuest. Et me ju kõik istume kodus ja ei tea, mis siit saab. Nagu kui kaua me peame veel kodus istuma. Ja kuidas saab normaalne elu edaspidi jätkuda. Selles mõttes, et see rõõmutoov browni teeb küll natuke rõõmsamaks, eks see šokolaad kõik tõstab tuju. Ma ei kujuta ette, mismoodi saab edasi minna. Niimoodi, sest et see viirus on COVID-19 on nagu väga karm. Ja jäiksti. Ausalt öeldes. Praegu tundub see, et me oleme kehaliselt
väliskeskkonna mõjudest nagu kaitstud ja see virtuaalne maailm täiesti realistlik praegu minu jaoks. Et keha ongi kuskil turvatud lihtsalt mingis boksis ja siis elad oma elu nagu mõttega. Wow, I'm ready to roll, no okei. Proovi seda maiustust, see on väga hea. See tõstab su tuju ja pea vastu, sõber. Let's roll, no. Kas ma võtan 3? Ei, ma ei võta 3. See läheb külmkappi. Okei, ole tubli. Stay chill, stay fab, pese käsi, püsi kodus ja ciao.